Bidhiyo ibát mazé onará sirif ogín dekíba, guli fúçadde dekíba, fúçadde háre, maredde háre. Toi tarár manúic odode guli fúçadde yó ókkolottú yó tarár maincé, maredde yó tarár maincé. Toi bidhiyo ibá banai baade tuli diyé, tuli di baade, lekin bidhiyo ibá odode Bormar sorkaror hañsé foóñsce. Bormar sorkaror hañsé foóñsonor sáte sáte 2-3 gónta no, mane ki, zar loiyóre, kutta mora fán moijjé mor báinol Mog. Kutta more de héndilla gorí moijjé. Ibá óiye de Mog ókkolore ziíne niki tarár uore tana marer, taráre tec marer. Te tuáñra mane ki añárattú edugún loibá de, tuáñra ham gorí nofaror, gorí nofaror de óile tuáñra zong kiyólla cíççot, tuáñra military loi kiyólla tháikka goijjot. Te índilla tana maredde Mog ókkol bicí bicí asé. Te yíanolla bóliyore duiyán tinnán cisore sámme rakí bidhiyo ibáre banaiyé. Bidhiyo ibát mazé kúlasa tinnán cisore kiliyar goijjé, zará tana marer ítarar muk bon fán, ar zará niki hímmot hárai felaiyé, mane ki Arkanor zobinottú zaibólla sar Mog ókkol ítara nozagói fán. Ar mane uitará ziíne niki mane ki Rohingya ókkol, oinno oinno zat ókkol, ziyán niki Bárote sai táke Moge faibo né naki militaryr hátote militaryye faibo. Toi yían sai táke de hísafe, toi yían tará yó ekrar goré fán Moge faiyé de yían. Toi tinnán rizonor uore bidhiyo ibáre banaiyé. Bidhiyo ibár hákikot óiye de ki, bidhiyo ibá óiye de ek lombor mazé 100 mazé 100 ki, mor báinol, misá. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar Hozorot ulama ikram, grounor bútore baáre beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fazal karam loire onorar khadem, onorar muúntu 455 lombor part loire cumar óilam, mor Hozorot ol. Aziyar part ot mazé mane ki perecanir part, perecanir hóbor, grounor kessú, ar kessú mane onorare international or hóbor short goríyore buzáiyum incállah. Te sóiganore fúniyum, sóiganore loiyum, goltigan no fúniyum, goltiganore no loiyum. Te hotá hoiyé de mor báinol, Arkanot mazé, Maundot mazé, Mog bagi goda háli uggúa video viral goijjé, zibá niki ehón takriban tarár media ókkolot, oinno oinno media ókkolot mazé durer, zibát mazé tará Maundore kobza gorí felaiyé, hoiyóre ekkuare video só nilai diyé, ziyánor hákikot hoddúr, video ibár hákikot ki, yían sóiyi né, Maundo kobza goijjé de yían hákikot hoddúr. Te inor cánot mazé incállah añí kúliyore buzáiyum onorare. Ar video ibá onorattú saito mone hoó de óile onora añár loi zogazog goríba, onorare añí video ibá diyum. Te video ibát mazé tarfore añí kessú ekkána sára show goríbolla kucíc goríyum video ibáre, kiyólla copyright maribó de hísafe. Toi video tarár mediar ottú tuillé de hísafe, añára estemal goríle motor copyright maribó. Toi yíanolla bóliyore añí tarfore onorattú lagedde óile onora añár loi zogazog goríba, añí personal group ot mazé diyum video ibá. Toi ibát mazé sáf torfore, mane ki likkát mazé yían hoó de ki añára Maundo kobza gorí felaiyí, Maundo añárar hátot aigiyói. Balki kessú bái ende endilla foijjonto de hoó hí gorédde, Maundot mazé 10-15 din baade Mogor kanun lagu goríbo, Mog ókkolor hókumot solibó. Hotá yían yó soler. Te yían hoddúr sóiyi, hoddúr golot, yíanor cánot mazé onorare añí buzái di, short gorí buzái diyum mor báinol. Aziya héddur video yó banaito mon nái. Tarfore yó zoruri óiye video yían, yíanolla gorí banan foredde mor báinol. Toi hósusan video ibár hákikot ki? Ibá óiye de Mog ókkolore ziíne niki tarár uore tana marer, taráre tec marer. Te tuáñra mane ki añárattú edugún loibá de, tuáñra ham gorí nofaror, gorí nofaror de óile tuáñra zong kiyólla cíççot, tuáñra military loi kiyólla tháikka goijjot. Te índilla tana maredde Mog ókkol bicí bicí asé. Te yíanolla bóliyore duiyán tinnán cisore sámme rakí video ibáre banaiyé. Video ibát mazé kúlasa tinnán cisore kiliyar goijjé, zará tana marer ítarar muk bon fán, ar zará niki hímmot hárai felaiyé, mane ki Arkanor zobinottú zaibólla sar Mog ókkol ítara nozagói fán. Ar mane uitará ziíne niki mane ki Rohingya ókkol, oinno oinno zat ókkol, ziyán niki Bárote sai táke Moge faibo né naki militaryr hátote militaryye faibo. Toi yián sai táikki de hísafe, toi yián tará yó ekrar goré fán Moge faiyé de yián. Toi tinnán rizonor uore video ibáre banaiyé. Video ibár hákikot óiye de ki, video ibá óiye de ek lombor mare, 100 mare, 100 ki, mor báin ol, misá. Video ibát mare onora sirif ogin dekíba, guli fúçadde dekíba, fúçadde háre, maredde háre, toi tarár manúic odode guli fúçadde yó okolottú yó tarár maincé, maredde yó tarár maincé. Toi video ibá banai baade tuli diyé, tuli di baade, lekin video ibá odode Bormar sorkaror hañsé foóñsce. Bormar sorkaror hañsé foóñsonor sáte sáte 2-3 gónta no, mane ki, cér loiyére, kutta mora fán moijjé mor báin ol Mog. Kutta more de héndilla gorí moijjé. Kiyólla Moge fura kuañre thaik goré de hoçé Maungdot mare. Fura thaik goré sar, lekin ítara honó halotot mare Maungdore kobza goríbo hoddé yián ói no fare. Yián añár buzonot mare, añár opinion, añí zeddúr buzí fari. Toi ítara zin drama ókkol goijjé, video ibá duniyar muúntu tará media ókkolor mare supply goijjé, yiánor bodolat mare tin kisíma maincór zubanoré bon goittó saiyé, lekin hítarar zubanoré bon goijjé, military ye godo háliya ze maragín mailló. Bicécca Rasidong, endilla mane ki oinno oinno zaga ókkolor mare bicécca Mog ókkol moijjé mor báin ol. Toi iín óiye de misá video, aró kessú báiyain de, mane añárar báiyain yó, kessú añárar Rohingya báiyain ókkol yó hoó hí gorér, 15 dinor bútore Moge kanun lagu goríbo. Iín óiye de mane ki, maincór uggúa as, tarár koumor uggúa ummid, acá dedde mor báin ol. Iín sarasol jhút, iín honó halotot ói no fare. Lekin Maungdore kobza gorón, Maungdot mare hókumotore lagu gorón, córos hotá no. Inti Aikkaf, inti Sanda, inti Tendue, inti Thanguk, inti mane ki Chauto, iín zaga egín óiye de main mane ki sorkaror andarot mare zaga egín. Sorkare hánna asún eri dibo né mor báin ol. Uite ná eri dibo, zatte kuwat nái. Añára Rohingyatte kuwat nái, yíanolla añára Rohingya ókkol eri di diyóre giyé goi de añárar zagatte. Toi sorkare eri dibo né ki? Toi ítolla mor báin ol, iín óiye de sarasol jhút, honó halotot ói no fare, lekin ze din óibo, e din hoi fari indiri. Kiyólla? Ehón mor hozorot ol, Moge bout rohomor manúic ókkolor brainore wash goittó sar, tarár mora ókkolore cupaitó sar, tarár hákikotore cupaitó sar. Lekin iín óiye de Arkanor sóthik hóbor, ziyán Butidongore kobza goijjé hoór, yián sarasol jhút, yián sarasol misá hotá. Ibá misá video tará duradde, maincór brainore wash goredde. Toi yar forettí mor hozorot ol Arkanor halot, Aikkaf, Orikya, oinno oinno zaga, ziín niki Pauto, endilla Rasidong, endilla mane ki Mount, giya Chauto, Retedong zaga egínot mare, zape zape military ókkolor base ókkol asé, hítara Rohingya ókkole mal samana ane de óile, Rohingya ókkolor mal samanatte kessú hissá taráre dom fore. Aró mane ki bái inde buzá dahádde, hóde manúic biyaram loi ek górottu duizon tinzon foijjonto do mori zargói, ilaj gorí no fare de, thonot zaito zaile yó héçe mane ki fucá dom fore, asé de ítara fucá di fare, nái de ítara zan di filam fore. Toi endilla halotot mare, endilla honó ekkán soil aiccé, fiyañs aiccé. Ehón mane telottú boro fiyañs monga ói giyé, fiyañs 1 kilo 15,000 ói giyé hoór. Tel ek botol 10,000 tiañ ói giyé goi hoór mor báin ol. Hár ekkán cis malor dam uçí giyé goi, mal góilto no der. Toi endilla mal zodi golaito saádde óile, soil wagera golaito saádde óile, ek bossattú dui bossa golaito no der. Kiyólla? Dui bossa golaito no der de, hóde tura Mog bagire dor hoiyére, military ye, mane ki iínor cánor mare taráre hotá ókkol thong beñ gore. Toi yar fore arekkán update yián yó fa zai de ki, hóde tuáñrare aijja añára rakawal gorir, toi añárare tuáñrattú solan no foribó no hoiyére military ókkole endilla thai thong goijjé. Manúic ókkol ar mane ki communication nái, beci muckil, beci ocántit mare hána loi, ilaj loi, táka loiyére, Aikkafot mare, Butidong, mane ki Butidongot, Mongdor ikká yó de, bibinno zedún zaga ókkolot mare lorai soler lóti, manúic ókkol ei cis iín loi duk far. Zendilla assá assá hár ekkán cis loiyére duk far manúic ókkol mor báin ol. Toi dua goríyon Arkanor zobinollá. Yar fore mor hozorot ol iín óiye de Mog ókkole endilla tarár mal samana ókkol mane ki yar age Rohingya ókkolore besa kina goitto, Rohingya ókkolore dito, fucá yó fore lito. Ehón tarár bútore yó hárami goli giyé goi, hásarot goli giyé goi, tará dito no sar. Yián yó zana zar. Toi iín óilde Arkanor hóbor mor báiyain ól, yar forettí onoráre Bangladecór kessú hóbor añí onoráre zanai di. Bangladecór hálot yó eddúr foijjonto nazuk. Banglat mare manúic ókkol ehón zendilla niki faní uçíyore bicícca manúic tobá óigiyoi goi, onorá dikór bicícca maincé hissá loiyé. Beggúnore cúkuriya, Allah beggúnor sodka háirore kobul gorók, amin. Toi mor hozorot ól, añí yián pegam diyum de ki, onorá aziya só Rohingya ókkolor hakikot, macállah, Rohingya ókkole aziya beggúne usong goríyore, Aziya 10-15 házar gurufottú aziya Rohingya ókkole no do hoileyó alhamdulillah kozi kozi beggún mila dóile 50-60 lak foijjonto Bangla thiañ diyé alhamdulillah. Agor zodi no do no dom foribó añárattú Bangladecor uore hók dongán kiyólla, hítarar zobinor uore añára héstan loi di ítalla mor báiyain ól. Toi añí yián hoitó saidde ar komore, aziya zodi añára zodi kuccú zodi itaráre modot gorí di híndilla zodi mace mace zodi añára nizor koum gínoré modot gorítan, nizor mane ki freedom fighter ókkolóre modot gorítan, aziya mor báiyain ól añárar hon hálot óito, ze hálot añárar sáte hór hálot igín no óito. Toi aziya añára zodi yáto gór ekkán kiriya goríbilla, yáto gari ekkán kinibilla, yáto cycle kinibilla, zattí ziyán arzu lage yían kinibilla, ek mac ham gorán forok, dui mac ham gorán forok, balke fura bosór ham gorán forok, tarfore ham gorí usul gorí. Iyá yó añára uggúa híndilla uggúa thaimoré fis gorí bade, aziya añárar komoré añára edún thiañ, ek bosóror mazé edún thiañ modot gorí, yían hoiyóre zodi añára zodi híndilla guman gorí, híndilla mane ki plan zodi loi di óile mor báiyain ól, incállah añárar koum hoddúr age zaibó. Lekin yíanor mazé añára fisé. Mor báiyain ól, añí añár komoré añí sirif ape gorí, thaiththua gorí, kiyór zoriya? Onora beggúne zindilla niki hár zagat mazé Filistinot mazé hissá loiyó, zindilla niki báiyain de añáre añáttu bicí thiañ ókkol diyé de asé Filistinor embasir hañsé. Híndilla Arkanot mazé, Butidongot mazé, Aikkafot mazé bicí thiañ ókkol diyé, alhamdulillah, báiyain dóre cúkuriya gorí. Toi yían mazé arekkán hotá onoráre hoi añí, añár koum ókkolóre zedúkun baáror decót asó, onora hamo, onorar family dito hoiddé no, extra ham goró, hamai bade koumolla modot goró. Nizor tonzimoré kuwot bono, nizor koum, nizor tonzimoré takot bono, nizor koum ókkolóre híndilla búka piyasa ókkolóre modot sodot goró. Hajot mon wala ókkol házar házar asé, binna sula dórai, dui din foijjonto ór sula bon ói giyói de, dui din foijjonto ór soil nai, índilla hálot beca beci guzara gorédde asé mor báiyain ól. Toi iín añárattú aziya añára zodi híndilla zodi hár gurufottú zodi zindilla dir añára Bangladecor maincólla híndilla zodi añárar koumoré yó zodi añára zodi kuccú foicá modot gorí fari dóile fottí mace mace alhamdulillah añárar koum cis iínottú ki ói zaibo, azad ói zaibo goi. Yián hoitó mone hoór mor báiyain ól. Ar yar forettú mor hozorot ól, iín óilde Arkanor hálot, ehón onoráre añí internationalor kuccú update hoi di. Internationalot mazé zibá niki Gazat de Filistinor waror zoriya, Israelor attackor zoriya, ceasefire 7 dinolla buli uggúa deal goijjé WHO loiyóre. Toi ibát mazé ceasefire mazé mane ki giya Israele 7 dinolla no maner, 3 dinolla maner. Ibá ceasefire kiyólla gorá giyé urgent, ibát mazé manúic ókkolottu polio biyaram, yar agottú onoráre hoilam, polio biyaram zehón ói giyé goi, índilla bombari ókkolor zoriya, hosora ókkolor zoriya, toi manúic ókkolottu biyaram ókkol féli zar goi. Toi yíanolla buliyóre hítara ki goijjé, zoldi manúic ókkolore mane ki zaga zagat mazé fuain ókkolore injection di fare fán, polior biyaramor injection, kakusi buli hoó de riya. Toi ítara Israele fura zagat mazé ceasefire no gore, kuccú kuccú zaga tai goijjé, zaga ínor mazé ítara mani zaiyóre, UN loiyóre, WHO loiyóre zai bade tara ki goribo, injection iín maribo, ilac wagera goribo. Toi yar fore mor hozorot ól Hizbullar thíkanat mazé aziya binnar woktot mazé Israele bombari gorónor zoriya uggúa commander mane ki cóhid ói giyé goi. Ar bare yar fore toi Hizbullah yíanor bodolat mazé Israelor bibinno zagat mazé oine lal gorí diyé, oin mane ki zorir mane beci piyase song song ókkol óiye. Ar yar fore goda haliya Houthise mane ki híndilla Greekor ekkán boro shipore añí zibá gurufot mazé di kengoriyóre attack goijjé de. Toi yíanore mane ki kengoriyóre dóijje de onora internationalor gurufot mazé video ibá saiyó. Toi areggúa híndilla mane ki Hindustanor mazé uggúa bura manúic kengoriyóre mare relor uore. Híndilla Hindu ókkole sirif duniyar mazé Rohingyare zulum gorédde no, hár koumore zulum gorér. Hindustanot mazé yó házar házar wakiya ókkol asé zulum gorédde mor báiyain ól. Toi dua goríba, duniyar honó hálot thík nái, honó mane ki añárar musolmanor hálot honó mikká thík nái. Musolman aziya duniyar uore duk fadde, kafer muchrike zeddúr duk no de. Walla gorí hoódde yáttu boro bec, yáttu boro dui guna, tin guna. 50 percentot mazé 40 percent nizor apun ókkole diyé duk musolman ókkolore. Sára duniyar musolman. Musolmane duk fadde nizor gínor zoriya. Mor báiyain ól, kafere aziya duk no de eddur. Aziya sóna, Filistinot mazé aziya West Bankot mazé aziya góli giyóre, ítara IDF ókkol góli hodún zulum ókkol gorér, 20 zon foijjonto mari félaiye. Te híndilla mane ki gór ókkolor bútore góli óre dhahañti gorér. Híndilla maincór mal saman ókkol borbadi gorér. Ziyánor mazé Ijiptor Sisi hoódde, yían hoódde sorasor golot. Kiyólla te honó hákikot manúic mare de yíanolla honó te perecani gorédde no. Manúic ínoré lom foribó de yíanolla te perecani gorédde mor báiyain ól. Aziya Araf ókkole, aziya Araf ókkolore gosibálla ki noór, mor báinol, kobul noór. Aziya cúkur añára Bangladecór mane ki pablik ókkolore añára cúkuriya gorí, hás gorí ere kiyólla. Aziya ek dec ar ek decót mare nolom manúic, mor báinol. Aziya Araf ókkolor mesal só. Tarfore añárar koumore alhamdulillah 9 bosór foijjonto musolsol tara sahara diyé, yar agottú yó sair bar foijjonto sahara diyé. Toi gomor bútore hóraf yó asé, hórafor bútore gom yó asé. Toi ítalla mor báinol, añí onoráre ahéri update yián diyóre hótom gorír, mor hozorotol. Ehón filhal Irane, Iranor zibá niki minister asé, íte opinion aiyóre hoi diyé de ki añára ankorib mane ki Israelore maribálla fura toiyar, lekin añára ekkán corot, Israele zodi mara zodi bon gorí fela, añára wapes marare ki gorí felaiyum, stop gorí felaiyum, no mariyum, hono war no goríyum. Toi iín óilde mor báinol aziya fura hóbor, kuccu hóbor eçé miss goillé, skip goillé, onora zattára nai hoiyé, ettáran sóiganore loiyum, goltigan no loiyum, hósusan dua goríyum tamam musolmanollai, Gazar edde Filistinor musolmanollai, Arkanor zobinor mozlum ókkolallai, duniyar kuna kuna musolman ókkolallai. Allah taala beggúnore hefazot gorok, zulumore hótom gorí dok. Amin ya rabbal alamin. Onorar bec rahmot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.